Chomcha ka phone lou, min phone lou ding kati le ka lung oi poi. Reuben toh Guvun in nute kipapi nikho ngaisahna eihon jong drama khat tho te ti jong. Kei jong ka kikhut thei. Ajeh chu drama hi kei line lang pang lou ahi na. Drama kiti ka kum bol thei lou ahi jing. Ahivangin, nute ngailutna jal a keiho. Kei bouseh kei poi na, amaho hi abol thei poi. Ahivangin, chate, nute, iti chan a kan ngailu uve ti vetsahna phondohna kan bol u ahi pouvin. Kan bol jong chu, atamjo toh na tabang ahi. Keiho jeh a nangma nute le noi jong chu keiho kipana khat ahi kit in na. Hijeh a chu athem jong kahi pouvin. Bible in Pathen chu ngailut ahi ti na Bible in. Hijeh a chu chate le nute kan ngailu uve, kan lungset jing uve ti vetsahna. Them le them lou chu tu chu ma ka koi uva. Kan tho jing u ahi. Chule achaina kei in. Na chate keiho hin, nangho, ka ngailut nau, ka lungset nau, ka hepi nau hi, ka tahsa phalou uva hi, ka phongdoh thei poi, ka jachat uvin. Ahivanga, chate, nangho, kan ngailut nau hi, athu in, atepi thei um pon, nangho jong nei ngailut nau, atepi thei um pon. Chubanga chu, achate keiho jong nangho, nute pate kan ngailut jong itepi, tekahpi thei tah ima umlou ahi na. Hijeh a chu, ngailutna jouse vei ding jongle, chate, nute pate hin, chate, ka ngailut nau hi, iti chan in hun lentah in um jing nalai ti chu, chate a kona achaina kei a keiho hin kan sei in tin. Thusei them jong kahi pon, tuni drama kan bolna vang chu bolkhel suh kei, Pathen nau toh kitoh lou um mai thei. Um kha jongle, Pathen min in ana kingaidam to in tin. Kitilkhouna thei, drama kan thona chu khat ani um kha jongle, Pathen in nute a ding ahin, keiho jouse a ding Pathen in te ibohpi tahen. Keiho phat jeh chan tui dan te kipah uve.